Es un gusto poder saludarles para llevar a cabo lo que es la clase de biblioteca. Cada día tenemos temas muy interesantes por los cuales nosotros debemos estar muy atentos. Les recuerdo que se pueden inscribir en el canal Mi Profe TV para que puedan también darle like a lo que son los videos que ahí les enviamos. Vamos a activar nuestra pantalla para poder llevar a cabo lo que es la clase de biblioteca. Un gusto estar con todos ustedes. Y vamos con la lectura de las siguientes palabras: cena, cielo, cintura, ceja, cocina, cipote, cipota, queso, paquete, máquina, pequeño, gemelo, página, gigante, gente, magia, ángel, hormiga, horchata, hoja, hijo, cacahuate, hermano, hermana, huevo, hija, hombre, hola, hielo. Las últimas palabras que han escuchado se escriben con la letra H. Recuerden que la letra H es muda, no tiene sonido, por lo tanto leemos desde la vocal hacia adelante, le damos sonido a las letras, pero recordemos que la letra H no tiene sonido. Fue un gusto estar con todos ustedes. Espero que se cuiden, que se queden en casa. Si tienen que salir, por favor, usen mascarilla, mantengan la distancia y sobre todo laven sus manos con mucha agua y mucho jabón. Un gusto haber estado con todos ustedes.